Ini ada nang handak disampaiakan pulang pesan daripada nang di Madinah, supaya kita ini kan ngarannya talabatul ilmi. Kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya, ya kalo, ya kalo. Nah, itu jadi supaya kita ini selamat, handak disampaiakan ini, walaupun kadada hadis rawinya. Ya kan? Ya, kita sudah percaya aja, ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung. Lah. Nah, itu. Nang ada di diri kita ini, pertama, zat kita, kedua, af'al kita, ketiga, ngaran kita, keempat, sifat kita. Nang ada di tayah kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah Ta'ala. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang handak disampaikan, supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasat. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasat kan sudah. Pahamlah? Lamun zat kita ini ambayang si zat Tuhan, Tuhan baambayang sama lawan wayang. Nah, ada sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, itu. Ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalo bisi ngaran, masing-masing ngaran, Hudari ngaran. Senyum dulu, Guru Hudari. Nah, itu senyum dikulum. Nah, itu ngarannya senyum bibir seksi, lain. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya, sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Nah, itu pang. Hudari ngaran. Nah, Hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadahkan ngaran Hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan. Baambayanglah. Nya ada di kitab tu bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu baambayang ai inya. Apang kitab nitu mengaji lawan urang nang kada ahlinya jua, kawa nyambung ulih. Asbul kitabnya ada kah? Ada kah? Berkat haja nang ada kita ini, zat kita berkat zat Allah, ngaran kita berkat ngaran Allah, sifat kita pang ya melihat, mendangar, hidup, bapander, bailmu, bakahandak, ya kalo, iradat, ya kalo, ya kalo, mbah itu pulang kawa baangkat-angkat, itu samunyaan nang kaya kita ini berkatnya nang kaya Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa bapisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Kalau ilmu Tuhan dituntut, diambil, merampas di Tuhan. Ini nang sangat penting sama sekali supaya jangan sampai kita itu napa, sasat. Berkat aja nang ada kaya kita ini, berkat aja. Berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan. Sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, af'al kita berkat af'alnya Tuhan. Paham kah? Nah, jadi sudah ampat berkat ada di kaya kita sini, napa lagi? Talaluan jua lamun durhaka lawan nang mambari berkat itu, katalaluan. Kamana maandak utak? Artinya akal. Urangnya mukallaf. Medai lamun kada sing sedihan hati, senang terus. Lamun sudah yakin benar berkat nitu sehari-sehari batambah. Nang nyata sehari nitu nah. Nang sehari itu nah umur kalau bertambah kada seharinya. Artinya berkat bertambah kah? Ya kalau kenapa jadi basakit hati? Isuk harinya basakit pulang, bertambah sakit. Iya, jar Guru Saman, kalau ada lain pang penyakitnya ungul. Ungul di sini. Nah, jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah, kalau pinjaman Tuhan injami, berarti Tuhan kada bisi lagi. Kaya sepeda tadi injamakan, kaya Habib, Habib sudah, anu, aku kan ada lagi sepeda tu dikira aku hilang, tali kemarinya. Itu kata-kata Arya. Hati-hati jua matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lawan nang ahlinya. Ya, nah, urang taakui sifat Tuhan, taakui zatnya, taakui af'alnya, taakui ngarannya, iya tak? Nang unda ni napa ada jar si Tuhan tu 99, unda ni cuma nang mangganapinya. Mangganapi nang ke-100. Itu artinya nang rahasia seperti ini, unda kah? Nah, lalu Tuhan ya behera, beteran Tuhan. Lalu Tuhan tu beburit ya lah, babulu pulang burit Tuhan. Lalu mustahil, mukhalafah ni tadi apa kisahnya? Kam tahukah samunyaan sifat 20 nitu nang tapakai banar siang malam, tapakai terus, kada pernah kita itu napa tapisah wahdaniyat. Dari adanya wahdaniyat di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah, itu. Jadi kalau urang itu yakin wahdaniyat tapi inya kada mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah. Nang kaya apa lagi lah diulahakan alat gasan kita basuci. Ilmunya diulahakan, ya kalo, cara-caranya. Ya kalo, nang manyuciakan bukan banyu nitu, bukan tanah nitu. Sidin nang manyuciakan. Minta. Ha? Sidin manyuciakan. Nang disuciakan ini ada nang kotor, ada nang suci jua, ditambah suci. Ha? Ditambah suci. Apa salahnya? Sudah harum, ditambah lagi harum. Dua kali harum. Kalau pang urang nang sudah suci, kada perlu basuci lagi. Nah, iya tak? Ya kah? Kena ada pang babnya munnya panjang umur, Tuhan mentakdirakan kena pas. Itu kena ada spesial babnya itu. Aneh itu anu ni, bapabel ni, karangan itu kata-katanya itu aneh. Kalimatnya itu aneh. Murid siapa dulu dong? Bukan ada nih. Ontanya Rasulullah nang maasi. Kan sudah dipadahakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi, tunggangan Nabi. Nah, itu. Maasi pulang si tunggangannya, onta ni maasi, imbahnya di sini, jangan menunggang, inggih, ke sini, inggih. Nah, ini perlu kita jalan terus, jangan beguguringan, inggih. Makan jangan gancang dulu sebenarnya, ini perlu, inggih. Minta. Nah, ini perlu urang minta tolong di laut, kita berangkatan ke laut. Ayo, sudah. Nah, iya nang ada anu ada di situ, itu ada di situ, ada di situ, tak iya tak. Kalau ini nang manunggang ni membawa ka situ kamari nang dibawa rahmatan. Rahmatannya lil alamin, bukan lil kulawarga khusus, tidak. Lil alamin, habis jamadatnya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya Allah. Cuma maklumlah urang ini ada nang akalnya itu begini, begini kada sampai bapikir. Sampai rahmat Tuhan nang ini diusirnya dari tanah tumpah darahnya. Sampai dihandak dibantu oleh malaikat supaya katulahan urang nih, supaya katulahan. Ini supaya urang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat Jibal nah. Mun pian maidini ulun angkat gunung dua buku ni, ulun hangkas lawan bubuhan Abu Jahal ka. Supaya hancur habis ya kan. Nah, ya sudah. Napa ujar Nabi? Aku maharapakan kalu ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya nini mati, kainya mati, kada harapan lagi anak cucunya itu kena, habis ya sudah. Mun sudah inya ni kada, kalu anaknya, anaknya kada, kalu cucu, cucu kada, kalu kena buyut. Coba lihat, artinya memandang, pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukakan sidin itu urang nang tidak ada putus asa sama sekali, menunjukakan harapan sidin dan baik sangka sidin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kanta. Kada gampang, munnya kanta itu nyaman kalu daripada nang anu encer nita. Sahabat kantal aja orang. Sintal, mungkat. Ya, gitu. Ikrimah bin Abu Jahal. Nah. Pas kalu tadi, nang ana inda dhanni abdi bi, aku maharap aku, jar Tuhan, anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik, jadinya baik. Munnya menyangka nang kada baik, jadi kada baik jua. Amun inya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu jua. Pokoknya ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa, bebas. Coba ini nah, kada gampangan. Lamun kita nela badan af'al Tuhan, lalu udu banyu tu dari Tuhan kalo. Iya kalo? Nah, nang manggarakakan kita ni siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang mambarasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya jua. Ya kalo? Nang lain ada lah? Hah? Kada ada. Nah, ini nang jaku tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semunyaan itu kan ya usaha ikhtiar aja, ya kalo. Itu urang semunyaan sudah qad jaffal qalam. Tulisan urang sudah habis tintanya. Ya kan? Itu tintanya habis sudah. Kada kawa lagi handak menambahi, mengurangi tulisan itu sudah tetap nang kaya itu sudah gitu urang. Nang kaya apa lagi Tuhan, ya diulahnya, dibarasihinya pulang. Ya kah? Hah? Lapar, disuapinya. Mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya. Sebab nang manganyangakan tu kadanya nasi nitu pang. Sidin jua garing, diulahakan Tuhan obatnya, nang manyambuhakan sidin jua. Fahuwa yasyfin, haus pulang. Ya kalo, sidin mulakan banyu. Ya kalo, Nang manggarakakan tangan kita manginum nitu, manggarakakan ni butul lakungan ni managuk, Tuhan jua. Hah? Wayaskin, Tuhan, wayaskini. Ya kalo? Hah? Nang tahu pulang, nah ini nah, panas, jangan dikinum. Ini dingin banar, kurang nyaman. Nang ini ladar, itu nang enak. Nah, siapa nang mambari ilham nene? Nene, nang mambari ilham ni siapa? Sidin. Itu alladzi huwa yahdini, apa, fahuwa yahdin, ada kalo? Hah? Ada kalo fahuwa yahdin? Nah, khalaqani alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apa lagi? Sampai suruhan Tuhan kada digawi, uma durhakanya kita, bauntung batuah. Durhakanya kita.